Amos a lian 9. Topa thukhenna kipelh thei lo. Biakna tau gei-ah Topa a ding ka mu a, hih bangin thu hong pia hi. Biakinn bulpi khempeuh a kilin theih nadingin biakinn khuampi luzang nakpi takin satgawp in. Tuate satkham inla, mite luzang tusak in. Tua lai panin a suakta teng gal sungah ka sisak ding hi. A taikhia a suakta kuamah om lo ding hi. Leito sukin misite omna leinuai-ah a va tun uh hangin, tua lai-ah amaute ka su ding a, vantungah a kahto uh hangin zong tua lai mahah amaute ka su veve ding hi. Karmel mualdawnah a buk uh hangin amaute zongin ka mankhia ding a, keima kiang panin tuipi tawng sungah buta le uh zong, tuipi gulpite in a tuk nading thu ka pia ding hi. Galte in a sal dingin hing matta le uh zong, namsau tawh a thah nadingun thu ka pia ding hi. Amaute hoih nading ngaihsun het loin amaute suksiat ding ka sawm hi, a ci hi. Vanglian Topa Pasian in leitung a lawn ciangin tui suak a, leitunga om mi khempeuh a kap uh hi. Nile gunpi bangin leitung buppi khangto in kiamsuk ding hi. Topa in vantungah a inndeite bawl a, vankumpi tawh leitung a khuhsuk hi. Amah in tuipi panin tuite samkhia a, leitung khempeuh ah tua tuite a sung hi. Hih bangin a bawlpa min pen Topa ahi hi. Topa in hih bangin ci hi: Israel mite aw, Ethiopia mite tawh a kibangin note kong bawl a, Egypt gam panin note kong paikhiatpih bangin, Kaftor gam panin Filistia mite ka paikhiatpih a, Kir gam panin Syria mite ka paikhiatpih hi. Keimah in hih a khial Israel kumpi gam ka encik a, hih leitung panin amaute ka susia ding hi. Ahi zongin a vekpi un susia mang loin pawlkhat ka sit lai ding hi. Keimah in thu ka pia ding a, an haihna ciang tawh an a kihaih mah bangin, keimah in Israel mite ka loh niloh ding hi. A hoih lo teng a kipaihkhiat theih nadingin minam dangte lakah ka haih ding hi. Keima mite sung panin i tungah siatna hong tung ngei lo ding hi, a ci mawhneite khempeuh gal sungah si ding uh hi. Israel-te a ngei uh bang kik ding. Tua ciangin inn tawh kibangin a siasa David ukna gam keimah in ka puah kik ding a, a vang teng hu in a sia teng ka puah kik ding a, a nidang a a ngeina lui mah uh ka bangsak kik ding hi. Tua ciangin Israel mite in Edom gama om lai teng le keima mi ahi ngei minam khempeuh zo-in ngah kik ding uh hi, Topa in ci hi. Topa in hih bangin ci hi: An a kihauh luat manin, an lak a kizawh ma-in, lo khawh kik hun tungin, lenggahte lenggahzu a bawl a kizawh ma-in, a suan kik hun hong tung ding, hun nuam hong tungta ding hi. Mual lian khempeuh panin lenggahzu khum hong takkhia in, mual neu khempeuh tungah lenggahzu a luang ding hi. Ka mi Israel-te amau gam ka tun kik ding a, a kisia a khuapite uh hoihtakin lampha kikin a sungah a teng ding uh hi. Amaute in lenggui suanin huan bawlin a sunga piangte a ne ding uh hi. Amaute adingin ka piak gam sungah amaute ka koih kik ding a, tua ka piaksa gam panin kuamah in amaute lakhia kik nawn lo ding hi, Topa note Pasian in ci hi, a ci hi.